Hay mẹ thiếp lưu trẻ sắp ngày cái tháng bua cả ban mình bua cả ban ở từ miền côn ở thua ở từ thua lọ chỉ ca bịch nhìn nhôm đấy bua cả ban mình bua có bàn đè vấn tay dân cần lệ từ sầm mây và ông cùng nơi bình nẹ na cả đau ở từ miền ở bạn đi say bua và ông từ ở bua nè và sân bờ ca bua mình sầm khánh ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនចាំបាច់បង្កើតសង្ឃរតនៈទេគឺមានត្រឹមប្រពុតហើយពធោះចប់មកអញ្ចឹងយើងសួរថាហេតុអីបានជាត្រូវបង្កើតសង្ឃរតនៈមួយទៀតមិនចឹងណាណាត្រូវបង្កើតសង្ឃរតនៈមួយទៀតនំតែពុលនំតែគេប្របាក់ប្រគេនចាហាននំតែប្រគេប្របាក់ប្រគេនចៃវោនំតែខាតការងារថាអញ្ចឹងចុះ สมัยព្រះក៏មិនមាយមិនមាយតេះឌីលព្រះអង្គដែរពេលដែលភិក្ខុសង្ឃទៅបួសច្រើនពេកពួកអ្នកមិនមាយមិនមាយនាំគ្នាតេះឌីលព្រះអង្គថាសាសនាព្រះអង្គដឹកនាំឲ្យគេដាច់ពូជអស់ហើយហ្នឹងដឹកវិន័យបីដងមើលមើលមិនមាយមិនមាយរាប់ម៉ឺនអ្នកនាំគ្នាប្រជុំតេះឌីលព្រះអង្គចុះប្តីប្តីទៅបួសអស់នោះថាយ៉ាងមិនឃើញលោកទៅបិណ្ឌបាតក៏ថាឲ្យ ថាឲ្យសមណៈសក្ដិបុត្រនឹងមកប្រមូលប្តីអញទៅបួសអស់ហើយអញ្ចឹងលោកតងោលតងោលមកប្រមូលប្តីអញទៅបួសអស់ហើយថាម៉េចក៏លោកនៅតែម្ដងនៅតែញឹមអញ្ចឹងណាឯប្តីប្តីគេអត់មានខឹងតវិញអីសោទោជាមួយគ្នាសន្តានធោជាមួយគ្នាមានសេចក្តីសុខអញ្ចឹងទៅប្រពន្ធក៏គិតថាយើងនាំគ្នាជេរប្តីជេរលោកដូចអត់បានប្រយោជន៍គិតចុះគិតឡើងក៏នាំគ្នាទៅបួសជាភិក្ខុនៃអស់ទៅបាននៅចិត្តប្តីផងណាមិនឯណោះហ្នឹងឯង ហើយក្រន្តែលើកមកឲ្យញាតិញោមពិចារណារឿងបន់វធម្មកថាទាំងពីរអង្គបានសម្ដែងយកឲ្យប៉ុន្មានហ្នឹងចង់ពិភាក្សាឲ្យញាតិញោមពិភាក្សាថាប្រសិនបើការបួសមិនសំខាន់ណាភេទបព្វជិតមិនសំខាន់ណាប្រកាសជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏មិនចេញបួសដែរឧទាហរណ៍ប្រសិនបើការដឹកនាំពុទ្ធសាសនានេះ វាមិនសំខាន់នៅក្នុងភាពជាបព្វជិតទេក្រោយពេលដែលព្រះអង្គរត់ធួរឃើញហើយព្រះអង្គសឹកទៅវិញក៏បានដែរនៅពេលដែលព្រះអង្គសឹកទៅវិញព្រះអង្គបានធ្វើស្ដេចចក្រអញ្ចឹងធ្វើស្ដេចចក្រអាចបញ្ជានគរទាំង 101ជាងនឹងឲ្យកាន់ពុទ្ធសាសនាទាំងអស់ក៏បានដែរហ្នឹងណាហ្នឹងឯងពីព្រោះស្ដេចមកប៉ុនអង្គគឺត្រៀមដង្ហែតាមព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រាមបានទាយឲ្យថាបើព្រះអង្គនៅជាគរាវាសប្រកាសជាបានជាស្ដេច បើទៅបួសនឹងបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងបើព្រះអង្គលាចាកមកវិញនៅជាក្រហមក៏បានស្ដេចមកប៉ុនអង្គហ្នឹងពេលដែលព្រះអង្គត្រាស់ហើយស្ដេចមកប៉ុនអង្គក៏បួសតាមព្រះអង្គហើយប្រសិនបើព្រះអង្គឃើញថាភេទបព្វជិតហ្នឹងវាមិនមានប្រយោជន៍សឹកទៅវិញក៏បានក្នុងការដឹកនាំសាយសាសនានេះប្រកាសជាព្រះអង្គទៅគ្រប់គ្រងរាជវិញ ទៅជាក្រហមវិញវាងាយក្នុងការបញ្ជាកហបតីសេនាបតីទាំងឡាយឲ្យជាអ្នករៀនធូររៀនអារៀនសម្បត្តិទោះបីជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានបួសហើយក៏ដោយព្រះបិតានៅតែត្រៀមទុកឲ្យព្រះអង្គជានិច្ចយើងសិក្សាពុទ្ធប្រវត្តិដឹងហើយពេលដែលព្រះអង្គត្រាស់ហើយព្រះអង្គទៅបិណ្ឌបាតឮដំណឹងដល់បិតារបស់ព្រះអង្គ បិតារបស់ព្រះអង្គក៏ចេញមកជួបថាហេតុអីបានជាអយ្យបុត្រធ្វើឲ្យដំណវងពរាជាអាប់អន់យ៉ាងនេះព្រះបិតាខ្មាស់គេថាកូនខ្លួនឯងជាកូនស្ដេចហើយស្រាប់តែព្រះអង្គកាន់បាត្រដល់សំបាយគេក៏គិតថាព្រះអង្គនឹងឯងបានធ្វើឲ្យអាប់កិត្តិយសដល់រាជាតកូលបានពោលឡើងថាបបិទអយ្យបុត្រតើក្នុងរាជវាំងយើងនឹងវាខ្វះបាយណាស់ទៅអីចាំបាច់កាន់បាត្រដល់សំគេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថា នេះមិនមែនតថាគាត់ធ្វើឲ្យអាប់យុះប្របីដាទេរឿងក្រងរាជគឺជាប្រវេណីនៃអ្នកសោយរាជនៃព្រះមហាក្សត្ររឿងបិណ្ឌបាតជាប្រពៃណីនៃព្រះពុទ្ធទាំងឡាយមានតាំងពីបុរាណតថាគាត់ធ្វើនេះគឺធ្វើតាមប្រវេណីនៃព្រះពុទ្ធទាំងឡាយដូច្នេះញាតិញោមគិតថាម៉េចដែរ ភេទជាបព្វជិតនឹងគួរជាភេទសំខាន់សម្រាប់យើងបន្តទៅទៀតដែរឬអត់ទេបើថាមិនសូវគួរទេអាត្មាសឹកទៅវិញក៏បានហ្នឹងហើយឲ្យស្មានតថាសឹកទៅវិញអាត្មាម្ចាស់ទេសនាមក
thô ắt phlịch tê sắp tới vĩnh thô ắt phlịch tê mần phlịch tê bơ nâu lục tê sna cá sắp tới vĩnh cơ tê sna cá thma tha đơ chi mần phlịch tê kron tâm miên propuân bạ thai muội tiết cơ propuân mà ai bạ phlịch thma bạn đai mên ê thma kật tha ca lia cha sắc kha bọt cơ chi sật sợi របស់ nẹ để cha cha tha vi ơ a ni song ấy chăng nà ở hà nội xong có sắc đấy cha cha vì môn có thọp thì sắc chẳng đai còn tai ba sợ mày bể nè đại sắc từ vĩnh kỳ chặt tục tham mà nuốt ra chi chẳng hay ban chi bị khọ mà ông môn đừng sắc ắt hiên prau bịa thà sắc tới bậc khăm kia nè nhưng mà sắc xa bộ vật sợ mày bể sợ mày sam phật riệp sắc nâng ắt hiên gì cao tục sọc chất đê cao rộp lường scom chan bàn chồ chân ca sắc tử vinh cứ chụp thêm ảm mát rồi bằng nẹ buồn quân ở lớn đến sắc tử vinh cứ lợi chuyên lộp tử vinh chọn thà đây anh à, nâng có chỉ trọ mũi đại phơ ở lộp thuynh tròn đừng thiệp chứ phật sống hay chọn tử vật sọ vinh viện đào bàn phì giảng tử phâu thua có bán một phâu niên có bán hay à thầm à nếu tử phâu ná có vui một cá ớt đào tử ná có vui có hóm tử ná có vui tử ngào giống hồ chô hàng ấy mà đoàn bàn kê sọ đại chúng về phép năng về tự chỉ phép tầng, thế này, mau bị bịa thiệp, mau bị bịa thiệp thà tự cơ hoa năng về sưu chiêng, mau bị kết thà tự sưu chiêng anh nhận giống thằng ấy đây cơ hoa cái đói ấy cái đói, chẳng hay khơi nẹt che tiếng lái, rồi ngày nấy nẹt che thua tiếng lái, nẹt che vì này tiếng lái mình sâu nơi chỉ lộ tề, sọc chất tự đau là nghiêu chi và sợ mình, nị ấy cứ chỉ phép ăn đo là thiên và song ngồi đà, mang gì tới cái chỉ là khăn mà rừng nè. Nè khăng khăng đó tự mình lời ấy nè cái nạn cam ca má còn chơi màu để má thọc đặng ngay sắc hơi mà đòn này má chọn sắc tự mình mà nữ tây sơn nữ bồ điền thôi chẳng bân côn sắc má thà ơi mà đòn lục thang sập thang ấy khơi thập sai thua tràn chừng kế cứ tham nâng ai chỉ lục ấy bật sắc tự mình tiết lục căn tập ra chơi lục xong từ có hoa căn té chả là xua thật lục xong nơi thôi ấy bị mà mắt đang thôi mà để cất mớ chụp sắc nơi đo hoa ngày nè nè và to vì giá mà đo hoa ngày nè phần đăng đạch vì giá ngày nào thì đấy mình đang tại expire ngày nào đây và má trong ngày nhiệt nhôm cất bị chả nè anh chàng hết ấy ban chia bỏ ông trâu ở miền phết bắp bị chết nhiệt nhôm phép ba bị chết, nếu mà này dây chìm buộc ba bị chết đây là o, miền tha oi từ buộc sao từ là o thế nè, buộc về miền đâu cũng mùi nó, miền ôp cây lì ca buộc lên, ôp chân là ca buồn xòm trọp, ôp chi về ca buồn châm chỉ vết, ôp mùi hay ca buộc là ngôn khai ở riêng, ôp tu sĩ ca buộc và tu sát sanh, ấy đến. Hay ốp đi xa ra ná búa đầm bấy rồi lọt luôn trên cha ông phí xịt đấy tục miền búa mùi lọ và nâng má chân để dây chùm búa lọ búa lên lên cùng dây nè mình thả ôi tự búa xa tự lọ thế đại bệnh xa má xa phút chăm bách ôi miền phết nẹ búa nông ca liệt bóng nè vì xì khăn nha tư nâng bật thô để tê ông phí ca liệt bóng kỳ lạc thua này dây hầm pi tô rồi bỏ cam thua tê hầm pi cam mình cho chấm pè thua tê hầm pi cam lé bóng chân nét đầy lé bóng nâng ai đầy xong cua vô pè nâng vô tới ní này dây vô lệ vô thay mày cho bà lan kề tê nhôm lé kề lại nó nhôm sập tàu vinh và quân côn khuất nồng nâng hay xong đấy xong nâng pè thạch thầu lé kề lại đấy nè vì ở xóm chẳng hết bán chỉ trâu miên phết và sống để bỏ ông pra ao chỉ nè sập sài thổ nhưng mới vừa xa tìm mũi miên preh ở hòn học sập ông chẳng nếu không bỏ vật sa này của sa na bỏ preh sa mai sam put pra tại bỏ sống để tập sập sài sa na vì pru về xóm cua ba này dây vì con ở thô bánh bờ ban sầm ra chỉ preh ở hòn nơi chỉ bỏ sập ruột mình ban bầm bờ thằng ngày thì giang du bẩm bờ ngay trâu sạp hơi bờ sân sầm ran chỉ bờ rò hòn hơi nơi nông phep chi khởi địa biệt nơi chỉ bờ sọ mình ai tru trung côn đằng ba này bờ nơi chỉ bờ sóng ai ruo nơi rò hòn đọt ở ai du
lư ấy lư thà mấy lư thành chăng ấy nè à. Lư thành chăng nè à. Bên cầm toàn ai chưa tham ấy cần lư sân tử ấy vô tập chàng là sân tử cầm toàn khẩn đấy hay khẩn ba bị bón khẩn tê sna miền này thà này nóm rưỡi có sợi dây ói của bạn này tê sna hay bờ pin chật muôn thoát trâu thì pin chật nằng thoát sợi dây ói phong á thoát lược rường prosen bậc ca buông mình sầm khẩn đôi chỉ rường potoko sa cha potoko sa cha đam lai con rin vị chi priem nâng chết start ở hả đau mà chìm pu thuyết ní đau ở kỳ su môn là hột tì bông phát mà chưa prea ra hòn mà ăn để chịu bị chia ra bao lâu thom mà đá potoko khô sa cha nâng khô sạ của mẹ nâng ao kỳ su môn pan mà đón đi lột ao su môn mà đỏ nếu pe đai su lột ao chặt lột đỏ sài hơi ó lột su từ bên tay môi sầm đố cò chay mình ruồi hãy cò sông riêng Prethera để chịu bị chia lột thà môn độ ba dương ní mình bằng riêng đòn nè ọt bu hề và sân bởi chồng riêng môn rồi bỏ dưỡng này anh trọng bố sân hết ấy ban chỉ lộn để dạy bài này hết ấy ban chỉ lộn để dạy bài này hết ấy nâng à máu bị lộn khơi thạc khô sạ của mẹ này chạy nè bỏ sân bỏ buộc bỏ cót chìa khai chìa nẹp sọc sài bột sạch nè hết ấy chẳng ban chỉ lộn bỏ biệt thá dương mình bằng riêng tế đỏ rạp nẹ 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 mình bùa bà nẹ bùa tự dương bóng bằng riêng giờ lấy chân ca bùa xâm khăn đấy mình nẹ tha ọt xâm khăn lược đầy mất nè chân lúc chì prea rò hòn lúc chân áo nẹ nâng bùa xâm mây ca ớt bà ba prea thê ra nẹ cà xê nợ thê nẹ cà xê nợ thê miên rương rao quên chân ngay nè nếu bây giờ bà hòn càng lại tư ả ra tình yêu tư bọt nâng đầm bây ở chồng mà chạp ở đại sản thị đầm bây ở chỉ nẹ đọc sài viết tư ả bọt sài krong mì linh nẹ cơ xên ca nô mơ ca không trọc cô priêm mũi đai mần chết là xô để sọc miên bà thê rạ mở ấn đại lục mân rổ vua là nơi khăn kệ ca sáng bà sáng đã toàn là căm ôi tổ nông đã nâng bộ bù hỏi bàn thế nế rốt đăng thá bà nâng bù bà gọt chỉ miên bà nhà ai đọc sài viết tư sài krong mì linh bàn chân bệ hạ hoàn chẳng lái miên cô cầm nết chân ao nhẹ cái xây nó buông tăng tìm toàn cao mẹ thế còn té à ra tận đây cho ao mà phải để sản thị hái ban ao phải thay ra mà ăn nâng từ te nâng rồi hốt đầm bay tiền nơi mình nâng ao buông hỏi bàn lột tục ban ban ở cổng bờ chín năm nhiệt nhôm preem nâng mà đã đạp bay mà đông ấy à thằng em bạch đông bờ chín năm bờ ngay từ chụp đạp lên tàu mẹ nè nâng khả mạc kê tịch ấy bằng một chùa cho hôm kê kê một đạo ấy vấn đề lúc nó phẩm bơ chân nằm phẩm bơ chân nằm lực nâng phẩm nâng có ổn nâu tiền tôi chụp tình nhạc bầm ra phẩm bơ chân nằm à tha tuân có kê mân tha mích có kê mân tha tặng ngọt chùa mà giật tố kê mân đạo tử tiệt chùa mà giật tố kê mân đạo tử tiệt đó tình nhạc bầm ra nâng á miên chất ảnh đất lộ ấy mà chạc tê ổn nữ nẹ bầm ra nâng có thắng lộ mà chạc ơi tôi pro sạch khẳng mục tiệt cho tụi bảo sát tham mục tiền cho ruột tiền đi ăn miên niệm miên sự thiệt đi lúc cái chân mà vĩnh lục nhảy nhầm hay cọp chuôn bên nắng priem chim mà chạp tét đào chồ tử đòi nhảy nhầm chân cọt sòng sảy lùng chân đi anh đã đại phong bây giờ nhấm sòng sảy tiền niệm tiền lùi đại nè hay cọt sùa lùng chân bàn ấy bàn nhấm bàn nhổm anh úp hay mắng ọt oh, lùi anh ngọ bác ọt trọp sầm bạt anh nhé rồi tụi bạt mớ tê tê chạy ý lúc này như vậy của họ à, để thả ban ấy à, thả mang ớt như vậy của họ thì cho lúc anh thả ban ấy cứ ban bịa mà mặt cuột ban bịa ấy bịa thả ớt toàn bài thế đúng không priêm nó còn ớt cha không chật còn nhận nhóm con thì muốn tụt đạn vì nó mất chập đám chứ đấy là ý lúc này anh mình đạn ban ớt cùng bớt xong tật không anh nhỉ nên là mình xong ba trăm tạ bịa mà mặt có sợ bài chật đấy quạt đạn ba tới côn quạt nó đại phật sơn nó không trọc cô nó ban cầm pel nằm lục nó tiền một bùa tổ để bàn thế đấy chân cà bùa tớ chiếc cừ này của quốc sa sơn nào
nâng à nâng mũi tiệt nếu bê đại bồ tát sa snap sai từ tam bẹp pan để thuyết có sri lanka nơi không bồ tát sa karai pi rồi sam sa phụng mũi chenam đắc năm đời bream hơn đất thề từ đó tin nô bream ria chia cả hai bậc đây sê na bậc đây chẳng lái ban chia thà bồ chia co sang bậc chia đây rồi hốt đọt ban bậc đa sát than nơi bồ tát bậc tiệt phước bôn cả cơ cả kinh tiếng nô cô bream ria chia ban sưu bream hơn đất thề thà bỏ bớt lâu mà cha đó chìm rán tam đại bia đồng minh bậc hiệp chia co tha bậc quốc tử sa sơn đừng tăng mâm nơi tam bẹt văn để phim đi ta ấy lâu ní hệ bậc quốc tử sa sơn tăng mâm hơi được nở ban bậc đa sát than hơi được nở bậc thề ra ban miên bậc thề ra đại ca thả tăng mâm hơi tai mình toàn chặt rử mình toàn miên rử cài thể lúc mình dồn, bây giờ chia mình dồn thật tất, đôi mình đã thật tăng mong hơi vì mình toàn miền rưu nô. Bây giờ chia bàn cháy thật cá để thật tăng mong cứ bỏ chia ra tặng lại bàn cháy thật là hơi bàn dồn đăng hơi bàn bố chia hơi con tay mình toàn miền rưu cứ mình toàn miền con là bọt chênh búa chẳng bỏ sân bà con là bọt mình chênh búa mình đây thật Phật Sát Na ọt toàn trả rưu tế bộ rừng miền tu là tì sầm khán khôn ca chỉnh châm đàm đàm chơ mũi để dân vô ta đã xúc nó lơ phèn đấy viền mòm hai đại chỉ tôn ta viền mòm hai tát bờ rừng mình chạm từ khôn phèn đấy việc khâm miên ấy sầm rạp sầu chi vị chiết đầm bay chỉnh châm đàm thế giang nam minh ba mình miên co lập bót bua đầm bay sắc xa liên sâu nơi Phật Bồ Tát Sơn hơi sọp sai nơi Phật Bồ Tát Sơn đế miên đây thà Sơn năng miên từ trung trì miên từ rùa phết tai ọt miên rừng đầm bay chỉnh châm chi vị chiết chỉnh châm đám hơi nâng tục tên đám nâng mà nói đùa vô thầm mệnh chân lúc sắc cơ sắc tới anh chụp là vô lệ anh em buộc bùa tư ớt là vô lệ thang chân tiết ấy mình thang rồi hay ta mỗi tiệt vì bùa bẹp quân và thầm mà cơ thật môn lộn này dây sao em bị ca bùa rư cập xong nâng vì miên sẽ đã xâm khăn mỗi tiệt nâu phê bôn chlong bệ chạy đây rồi bọc bà bạc thầm mẹ sao nhé bầm bay mơn buôn quan bệ chạy đầy nấu bê nô thơ bôn chlong bầm bê chnam bầm bê khai dân mình đăng thà dân nà tớ tê bì ọ chà nè quán tái bệ rì chia su châm bố bệ rò hòn tàng lai lục su thà tớ ca đại nhâm bệ kạ rò nà bô chia đo phần nè co sang và chạy đây đo từ phần bay mơn buồn quan nữa hãy phượt bôn chlong ở phần này nhóm chúa tha chỉ nè từ tu mà đã đọ sát nàn đi hơi rồi nữ chúa tha chỉ tham mà tiệt diệt hơi rồi nữ bệ thế ra tha tề tu bay bờ địa trong thôi ở trong nguyên đồ trong thay tâm phan đầy tiệt co mình ban chúa tha chỉ tiệt diệt này sát nàn đấy bỏ sân bá bệ địa chi mình ao bất chính bùa thể nộp chẳng bùa sầm khàn đấy tham mình tầm khăn có tha đó, vấn đề mà lực rừng bằng bằng bệnh chạy chẳng bố tầm khăn đấy, nàng ngay mà còn là bệnh chạy phần thai và tam bích, giang na với giang nâng phần khom mình ban thì cả bố cả tử tế cuộc xong chỉ mùi nâng ốp bạn ý, ốp bạn ý xài, phần tế và xong thật thì tự ban có ở sài nhiệt yong put bỏ đi sạt đài, sập ngay xong phải đấy, đi chìm ra có phần tế mà nốt mình sẽ đi chìm ràng tế phía xa cư Phật sống của bạn nữ ấy nông quạt sọc ngay nhìn nhộm mà đã tới đăng rương ra ưu chả ràng đại Phật sống chết để tuần tư miền cả rồi này phì mà dáng nẹ riêng chết đăng mình prôm nữ chìa Phật sống chết để sạc tử chân việc sao tế lô quạt chết sao tế lô quạt chết quạt khá năng nô côn nên cả trắc khá năng ớt từng miền trà thì ca phong bệnh phật liếm thừa trà thì ca liềm chẳng miền thôn thiên ấy đầm bệnh đặc nóm ớt miền nè niệm che muốn việc đo về sạc hời đôi thà ấy dần thế nè đôi cả này chết đo về sạc nữa chết à nàng này chết à nãy sao chết à nàng à hay niệm bà to mày mày tít về ớt miền nàng à đành chẳng về tự đách tầm nãy cả nà mùi à tam vát tam mà rém cân chẳng nè
đó là lúc mình miễn sử dụng tập hiếp việc cao vì vật vì việc nông vật trong đáy cổ hóa lúc đầy trừ nông ca nghiệp và sẵn chặt cháy trút lơ lộp từng ngọt hai rương này của bạn này bởi quát mình lúc đáy của lúc vừa ấy mình cao vì bước lộp ở tâm trẻ đó là quát lúc đáy thì quát nâng trút lộp rương cứ viên chẳng viên chẳng bởi quát mình khoa sót vật nâng mình đang bị nà mờ nè tim một phát miên tây bắc tô khnề từ bên từ máu cả từ đường cát ra nòng vọt chân sơn đông phố đời nhiệt nhôm nè để thè lột về một cao tê anh bàn cát bua từ mòn từ giờ lẽ nàng ngày nàng em chân bàn mà lược lại nó cập quân tập rui đường nàng ấy bàn dậy đường nàng á nè để nhiệt nhôm ao bị chà nè thè vì bẹ con được nhận nhôm ao tầm lầy và sòng phò đầm bay bận đông mà nốt bận đông mà nốt nhận nhôm mà prap và bia bận đông đầm bay bận đông mà nốt dân trâu mơ đôi đam chơi dần đam chơi để đam oi lọ từ bán thì trâu đam đam bị tôi từ bây dân vô đam chơi thông vô một đam tay vào đó mình sâu lọ thì vì ai on rực trong ban play trở thành không thay cùn mà đôi dân trở cả thực chất hiện nhóm thua tê sna nâng mình chạm bạch nè là bay pe mình chạm bạch tham mà thực là bay tê tê đôi chỉ bôn là bôn bôn dân bằng co lẹ cả nè ơi tung bay tê xa mà đây tôi nâng có hiện nhóm thì bôn lâu ở che sẩn đây thua chân tới đầm bay ơi lâu nâng miên thực chất riêng sầu riêng tê sna tiệt hiện nhóm lùm yên nè tôi tận nhận na là bay bạn đã một nòng program lúc na mình sâu là bay đã ta masca sòng sấl sột muốn muốn tham thức tê sna phần đằng đã phần đây miền đây thì nhận nhom ắt rồ vô chỉ mồi lục tê tê đỏ và hai lục hú san rồi chia chức đã nâng thấy nhé khơi nhé lư ấy khơi có khơi đây nòng program à mà thọ tập tê sna mà tai nhìn dây đường nè tê hò tê sna mà tê phê bực ấy chẳng nó miên tê phê lượng ít đại phê lượng ít đại thá sầm sơn nam sơn ca sầm sơn chỉ bàn bực bực đất nên muốn tham mà thức sầm đại thôi tê sna ắt đăng on na sợ đòi bực láng bán từ tu bực đại san tha ra lục kru san tu chi ấy chẳng thử biết đôi chỉ thông đồng về vậy hay việc việc học bị lộ bị lượng nghiệp mình khăng tê giấy bởi dân cổ rục thô ắt tệ con chỉ mỗi bộc cô thế anh nhận nhóm đặt thang mắng cái cổ rục thô ta mình cổ rục bộc cô mà ta cổ rục bộc cô ban chỉ đại chỉ mỗi bộc cô ba cổ rục thô cộng đại tầng ngọc nè ấy bởi đại trâu đại tầng ngọc nè nên mà chưa thang nhận nhóm cổ rục thô côn sa mà đây tối có lúc tê thô đại tạ mấy cái côn sa mà đây tối mà tê dân mình vừa chật tục đại đọc hơi lục ru thông thông mà ban dân phá khổ thật nè ta phải ăn năng bọc cốt rồi có phải ăn cho mùi thua phải ăn bọc cốt lấy phải ăn bọc cốt lấy nhân nhóm trâu đăng thá mình nu đai là bấy cát mà là bấy phía mẹ mệt mình mệt thế mình nu là bấy môn tử bốn cốt là bấy đối tế nè chân mình nu là bấy nâng việc cuộc xong cả lại tế sạc thế cả lại tế sạc đại đồng nói pha lời nẹt khla che đăng tràn na còn để khmien pe bành chinh samat tập hiệp tế bản nọ chẳng biết ra tế bẹ quan chỉ mới đang nhận nhom quật bò sạt đẻ hả ý ở đồng khlang này nè môn lục tế hay tự du tới riêng đại chư muôn mạng cực thai chi cẩm lắng chật mùi đẻ chỉ xa mà đê cả đời ô tê hò cana kỳ đại chư muôn lục nông program hỡi lục trâu tế bảy giá trâu tế prong bảy giá bà sân bà anh tê mình sưu tê cái score một nông program score chứ một mên ấy nâng à thầm à mên ấy nâng mình ư cho mùi thầm à sao mình đăng mấy á rồi có thầm à tê nâng mấy chân nhận nhôm riêng program thầm à sân ông bồ anh chân thà bà sân bà nẹ là bây dân đại chứ một nẹ mình sâu là bây có đại chứ một đại tư dù tao cung ta là bây hai ai tê miên ở ca tê dù tao cung thì miền bắc bị sao thay giờ lẽ đôi tham gia tập bóng lấy con tập thua mà kề tham gia riêng riêng cả lại khai muốn rồi tình tinh lăng trăm tầng o
tê tờ bông lái mơ sập hờ bùa bàn bay ngay lăng tê sơn à an sập hờ thế an phong mà đưa lăng mơ cho lăng quay tôi chồng dùng phong ấy phong với miên tôi che tê ấy không biết là nè cả mọi che tê men được men men được men chẳng ca sầm đai thô và bật tự bán vì ở sài đôi cặp ta pí cứ nẹt sầm đai hai nàng nẹt sập thưa khơi lục kêu mình nè cất cất chế lực tất chất bờ sông nghe hiền đúng cất bằng riêng bờ sông cất chế lực tất chất bờ sông rồi hốt đọc côn sa cất lực chế đăng tràn cất bằng riêng tiếng thề sa bờ lấy bằng riêng tiếng thua sầm đạp tê tiệt nấu pê đai cất bằng riêng lục tê cất bằng riêng khẳng một kề để cất bằng riêng ngắt ngắt nơi không sờ lè chân tới đào pê lục lang tê lục thầy đọc thấy có thà cùng khai cả nhà nông quê chết nằng còn quê có ba cái lộ còn bắt đầu cửa sòng sông bay tới tê khó về nằng còn ở toàn cài phía mề còn khai bạn một lộ còn tê đo từ mao sả lá ban còn bạn lùng cha cả lại ní sông mà thầy tốt nhầm cả nhà sẽ đạp tốt khôn chơi chết sông lùng cha miền pê lộ cá lùng cha bạn nhiệt dùng bình phò cái đấy nơi chỉ mỗi khi anh chẳng bà kê một xu thua quạt miên bà xong nơi cả lại nâng đài có thắng mấy con xu lốt mấy con xu khá nhỏng khá nhỏng sẽ nạp lốt đây ta quân tay nó không chụm nào nó có chạy chương kì lốt có sát tay chỉ côn sao rồi bỏ quạt tầng ọ nì nẹ chê kê mình chồng bàn một mọt mà sợ xa quạt mà chỉ vật mà nâng xa quạt lộn tay quạt chia diêm tục bê về liếp bằng đọc bà xong đói quạt vô là tha bà xong thì anh chỉ riêng cho bọn được nông bà xa nè ấy nấu bê để lột cho lái tu bay chỉ khóc bê nâng có ọt cạt lột này có ọt cạt đây chạm ngắt bàn quạt bạp lột ỏi lột tôi cài luôn ấy đầm bay của mọi lột khả mạc ỏi lột lẹ khả hán hiền cài đời luôn này lo ấy lo rừng ấy chẳng thuây tôi bắt thả quạt mình chỉ nẹ tư xâm đại anh thua con tay quạt bàn bận đọc mà nụ ỏi tư chìm nụ quạt vì bố quạt chìa cổ hoa miên bộ buôn miên ấy thoa mà đá quạt cực thả luôn quạt nấy việc mọc cột nè mình xong là lựa thầm miền sơn nè tiếp luôn miền bắc quân miền cồn quất cất chẳng là bờ sân chưa quạt trâu láng quạt trâu nực nồng phèp lựa thầm mình miền bắc quân ấy chẳng ta chỉ có hoa ấy có thầm mình miền bắc quân ấy việc xong thì đòi cho được bị kề tê á à, là cho bị kề tê máu từ đọt tê mình anh nhâm đã lần cầm plong plong nơi tê mùi tiết nè đằng thà tê thà le kề lại mà chứ nó le mà chứ nó lẽ mà chứ nó vô lẽ về một khơi sao bởi vì lẽ về tôi từ lẽ hà bao nâng công tha lái đòn nẹt đây mình che tê áp bị thom sầm mai pre còn từ cất thà đầm bay lẽ cái lái nâng đôi hoạt tia ca phải là nơi nâng pháp phải liệu miền độ còn từ đào trên tàu bua mình toàn bua phong mình đào chỉ mùi khnề tiệt thầy nhận nhận ông thọp ra về đường nâng nè còn từ trên tàu bua mình toàn bàn bua thế còn tay còn từ đại chất triển nẹt lẽ bằng còn tập lâu mùi đào bì nẹ bộ ớt đà khai kì dô lạc lòng bần nâng hay quát mần tôn chê áp bì thóm mần tôn chê bìa thà tàu lê kì lạng chê có ớt hình thát ấy mò bì ớt tôn chê ấy tầng ớt nâng ká sập bạc bà ká sập bạc mần tôn tầng bùa phong còn tập lâu mùi đào bì nẹ bộ phôn ớt hiền đào thế thuê bắt thạc luôn ấy bò đi sốt mần miên chê tà nà ấy nâng khả nha gặp bật khai kì bà tiệt khai kì may khóc tiệt nè đại tế na thần leo băng kỉ lè cứ việc xong cú xa sơn nạ bộc cùn nấu không xa sơn nạ đợt tí nó nhiều nhiều không xa sơn nạ đợt tí ắt miên xa sơn nạ bộc cùn thì miên tế xa sơn nạ bị thì dướng miên xa sơn nạ bộc cùn miên bờ bút miên bờ sông bờ sông cứ chỉ xa sơn nạ bộc cùn chia bộc cùn đại kế cố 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 rục nấu không xa sơn nạ đợt tí kế ắt lực bộc cùn na sập rạp cố rục thì đời lai nơi không có Phật sa-sana dừng miên sa-sana bộc cồn miên bệ sa-ma sa-mput co chia sa-sana bộc cồn miên bệ song co chia sa-sana bộc cồn nơi không sa-sana kế đời chỉ Islam ấy kế oai tế của rốt bệ chấn miên bộc cồn miên ấy chia thấm mà đà trong thơ ấy trong sầm lạp ấy chia thấm mà đà oai tế của rốt bệ con tế đời lai nơi không Phật sa-sana miên bệ song chia sa-sana bộc cồn cả đi bộ đạp mau bận đấy, còn tục thà chỉ cả đặt tường mà đầy nhiệt nhôm, bột bò sát, cực thà, bờ sân bờ dương bận đọc bờ sông ngoài trời ấn, rồi biết bận đọc bờ sông, cực thành chỉ đam nứng, công banh tầm rong từ lơ co sang, bế cực cu bị sai sắc sa điên sốt bọc bờ sông phong
nè cả sắc xa phê xa bà lây cái đấy sắc xa thô vì này cái đấy việc bẹp bắn từ lỡ xong phải đã sắc xa đôi chìa cầm pi và trai bị đọ rưu có à thật cả tha rưu cơ dân trâu chua cổ bằng riêng và xong nâng tớp chìa ca đam đọc và xong đọc à vậy vậy cả đọc bà và xong rít rít vọt có kì mình tục phơi ấy đây vì ọt bây giờ ấy. Chân ca xong đánh thô bọc xong cả nạc mà phép tầng bay bỏ xong cô đọc nó bê về lía nên mình chọc tay bằng ấy xôm ạ nằm mô tình.